Bang, Hey, ini ada apa rame-rame lo di tempat gue, Bang? Kalau mau datang, Bang, jangan begitu dong, Bang. Bang, burung dare di atas papan, anaknya nyemplung, Bang, di dalam kolam. Siapa saudara di depan? Kalau masuk kemari tolong ucapin salam. Baru datang udah dikasih pantun. Bang, paling enak kue talam warnanya merah. Iya. Bagaimana ayah mau ucap salam? Ayah baru datang, abang udah marah-marah. Ucapin dah. Baik, ayah ucap salam. Abang-abang pungcot, abang, abang-abang pompon cangkingnya, abang ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu dong, Bang. Itu tandanya kita orang Islam, orang beragama. Bang, kapal belayar ke negeri Cina, kena ombak goyang kapalnya. Ya, ini rombongan dari mana mau ke mana datang ke sini nih, apa maksud dan tujuannya? Abang belum tahu kedatangan ayah kemari, Bang. Kalau tahu gue nggak nanya, Bang, ya kan? Kasih tahu kan nih? Ya, kasih tahu. Eh Bang, mawar merah tangkainya berduri, ayah petinggi dari Semarang. Maksud lu? Ayah jauh-jauh datang kemari mau nih Bang Resi sama Po Pipit di pelaminan. Hah? Lu mau bilang apa tadi? Duduk pelaminan. Duduk pelaminan sama siapa? Sama Po Pipit katanya. Po Pipit. Iya. Oh, jadi kalau kemarin lantaran Po Pipit, lu bilangin sama pengantin lu, Bang, ya? Bang, burung nuri terbang di awan, terbang tinggi susah ditangkap. Lu jauh-jauh datang kemari nyari anak perawan, emang di kampung lu kagak ada yang cakep? Emang di kampung gak ada yang Mana lantaran gua? Mari. Banyak ada Bang Resi mah. Banyak kemari-mari. Agak. Agak, Bang, bilang aja banyak begitu. Kalau di kampung kita itu mah. Bapak. Bang, beli kain di Citerep, ambil semeter buat kain sembahyang. Iya. Eh di kampung Bang Resi bukan lantaran katanya kan, eh lantaran Po Pipit lu jadi saya. Oh, jadi lu jadi sayangan Po Pipit. Gue dia. Gue kirain lu. Jadi lu kemarin mau nikah sama anak juragan gue yang namanya Po Pipit. Nah iya. Kalau masalah itu mah masalah gampang, Bang, cuman lu perlu tahu, Bang. Bang, pernikahan bukan mainan. Kalau bisa cuma sekali buat selamanya. Hati Po Pipit di dalam belum berkenan kalau lu belum penuhin dulu persyaratannya. Waduh. Gue masuk mari, gue ada syarat deh. Jelas ada syaratnya. Kayak mau ngambil motor gue. Lu mau ngambil perempuan, gampang Tenang, itu mah. Soal gampang, Bang. Roti gue itu mah kelapa di Betawi udah pasti ada artinya. Maksud lu? Abang sebut aja minta hampir gerobak mas, boy buat mari. Oh. Orang kaya. Orang kaya, eh, juragan gue di sini nggak gila harta, PA. Lah maksudnya? Yang dia minta cuma satu, nonton lenong di sumur batu, mainnya, Bang, di hari Sabtu. Kalau emang tuh siapa, Bang, siapa? Bang Resi. Bang Resi mau dianggap mantu, nih lo bongkar gue punya palang pintu. Bongkar palang pintu. Yang begini. Kasih tahu. Cakep, pelan pelan gitu. Kalau bantu pelan-pelan. Makanya. Gak ada. Anak monyet. Di sini kita main palang pintu. Gua tahu. Cuman yang lestari budaya Betawi. Emang kudu dilestari. Eh gampar lu bohongan bego. Lu jangan nunjuk gua monyet dong. Cuman pantun. Ya pantun pantun. Eh Jangan gua contohin tampar tangan doang bunyi. Oh, jadi tangan Eh, deketin dong. Jangan begitu cara lu. Kan sakit ya. Itu gua cuma sampai bunyi nging. Itu cuma nyontoin. Ini pelan-pelan. Eh Bang, anak monyet nyari kutu biangin angkring di atas bangku. Ya. Eh jangan kata lu suruh bongkar palang pintu, eh palang kereta, gue jadi abu. Oh, sombong banget tuh. Duit lanjur galak dibayar. Bye. Ini hari lu kasih tahu yang namanya palang pintu, Bay. Tenang aja. Jangan lu kasih masuk ya. Ya, sebenarnya gitu. Bang Resi, andai kata derasnya hujan kagak mau berhenti, buru-buru Bang Resi payungin si daun jati. Andai kata Bang Resi mau dapetin perempuan sini, sama aja Bang Resi cari mati. Cukup. Cukup kaki Kaki lu di situ, orang mah di depanan. Ada tadi lari. Udah. Udah joget deh. Kata joget. Gua udah gejak-gejak gejik-gejik begini lu kata joget. Lah gua pikir joget. Gua pikir dia nunjukin silat. Eh, silat tadi silat. Ih, kayak mainan yang di ini yang di forum. Pasal gembrong begitu, iya. Ya lu Bang Kiran, lu lu kasih punya tahu lah Bang kayak Kiran. gitu. Tenang. Nih Rojali. Rojali namanya. Rokok jarang beli. Lu jangan bilang-bilang dong, emang tukang minta rokok gua. Emang pekerjaan gua nih. Eh, lu pada dengerin, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya Kali Semanan. Lu dengerin. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini, gua sedikit gua buka permainan. Pengen lihat nih. Ayo Bu Haji, pilih yang bagus. Asik. Banyak gaya lu. One, sak, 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 sak. Cukup. Sedikit aja, bayaran gua cuma 25.000. Emang dibayar? 25.000. Job saudara. Tapi hebat tuh. Iya. Lu mukul di sini bibir udah contor. Bawaan. Oh, bawaan lahir. Lu Lu bawaan. pakai nambahin segala. Gua niatnya nolongin, ngelempengin. Bukan nontonin, lu kan kawan gua. Udah dah bang, jangan lame-lame. Alam lame, woi, Lu usir, woi. masuk. Usir. Eh, Dikata gua kucing kali lu main usir-usir mana aja. yang mana lawan gua? Lah ini gua. Oh, yang ini yang ungu kayak terong. Bang, lu kasih masuk nih juragan, gua pengen duduk di persalinan. Bego, sejak kapan pelaminan begini lu bilang persalinan? Kita di sini bukan bidan, PA. Pelan-pelan. Kenceng banget. Tenang, tenang Bang Wahyu. Ada BPJS. Tamparan emang kencang. Jurang kita lagi mikirin dia buat nyawer kita. Jangan nanggung doang disawer, palang pintu juga disawer. Oh gitu. Cari saweran ntar. Eh, gua pengen dudukin di pelaminan. Pelaminan lu gua tebang. Eh, gua dudukin di ambal. Apa lah gua sobek? Gua pindah kemana lu bang? Ambal sobek pelaminan di ini. Apa kita kawin yang jadi otak? Jangan dah. Abang mau gimana nyawa gedung? Ayo, ayo, ayo semua. Wah, aja lo. Gua pindah ke rumah tetangganya. Sakit bego. Oh, woi, juragan Nuno, woi. Gua udah berontak, lu lihat dulu tuh. Oh, Bang. Repot, repot. Oh, Bapak Haji mau no. nyawer tuh Bapak kayaknya. Haji, Bapak Haji no. Nah, itu. Eh, Apa? Salah, salah. Eh, Buat bini gua masak ayam ya. eh. Ini dari juragannya dia, jadi kita belum. Tenang aja, pengantin lu lagi ngerokok. Woi, Lagi ngerokok. nyawer. Bukan penyangnya banyak. kirain mau nyawer. Gue dapat 100.000. Gue ajak 2 juta. Mau kagak? Jangan lah. Oh, jangan. Woi, lu kan disawer sama juragan. Jangan sampai kalah. Tenang aja. Ini mah urusan gua. Bagaimana bang? Merah buah delima dimakan manis rasanya. Lu kalau berkelahi kudu yang lama biar banyak ntar sawerannya. Bagaimana? Udah mau gimana? Lu bawa balik rombongan lu. Kagak nantinya bang. Bang, belati bukan sembarang belati. Belati jauh dari Keramat Jati. Maksudnya? Ini ayo lu bergerak mati, gak bergerak mati, mayat lu masukin ke dalam peti. Gua kalah wajar. Bang nonton lenong di sawangan. Lubang hidung gue kencingin. Eh, gue kencingin aku. Lu gimana sih? Gue salah. Gua cari pantun, gua cari. Gua Nih, cari. lu lihat temen gue. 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 Anak kecibar. Anak Jember. Muka gue. Muka gue. Jember. Emang. Orang juga tahu Jemberan lu. Mana mana? Bang naik kereta jurusan Tangerang sisik melik berkawan-kawan. Ini cerita jalannya perang mati mendelik masih golawan. Bang, lu kenalin nama gua Wahyu Asir Rawa Belong. Main gambang di tengah hari bolong. Maksudnya? Eh, lu punya mulut jangan sama bentar lagi duduk kependem tanah kosong. Salah. Bang, nonton lenong di sawangan, lubang hidung gue pancingin. Ayo lu kalau ngomong jangan sembarangan ntar lubang hidung lu gue kencingin. Bang, cap gotin mati di lapak tangan menjurus kaki ngedupak. Maksudnya? Eh, kalau ngomong jangan sama jeplak batang leher bakal gua kampak. Bang, burung kecinci, sampai merah gue rawatin. Mana? Nyari lu mau sakit hati mau kaget, lu mau mati. Ngomong aja lu. Belum kelar udah lu hantam. Kayaknya. Jadi berantem nih. Berantem. Jadi Iya, makanya. Ada gua digampar. Tarik woi kumisnya. Mas, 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 nih, mas, mas. Lu kebanyakan perut. Terus ya gua lah. kenapa? Perasaan nggak begitu bego lah. Bisa bangun. Bang lanjutin. Beneran. Tambahin deh. Ya, apa juga jadi, woi. Mas, mas, Wes. mas, mas. Wes. Sak. Wah, mana lu? Ah, wes, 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 wah. Apaan aan lu? Kergetan dah. Gua udah disamber. Kagak dibilang. Awas lagi. Hati. Jawara, ah, ah, ah. Kergetan sama lu. Oh, jangan, ah, ah, ah. Lu kan sama gua ada kakak, monyong. Jangan bawa dong. Ah. Wes, wes, wes. Wes, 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 wes. Kenapa? Istighfar, istighfar. Saha eta saha saha. Emosi. Gua jauh-jauh dari Romlo kemari. Tua di jalan gua ini. Ayo. Wes, wes. Ya, jangan jengkang dah. Gua nggak lagi lah main sama dia dah. Hebat lu. Hebat PA dia beneran bego. Beneran. Beneran. Main apaan? Palang pintu. Main beneran? Iya. Lu dibayar pakai duit apaan? Beneran. Lu kan balik bareng gua PA. Lu jadi bilang-bilang. Eh, ini hari terakhir gua bilang kalau gua balik ke rombongan lu. Eh nggak bakal lagi gua sama rombongan balik. Emang siapa yang nyuruh datang kemari? Gua tanya. Eh Bang Resi kemari. Bang Resi nyuruh lu datang kemari. Pastinya. Mau ngapain maksudnya? Kan udah bilang, gua di sini mau dudukin di pelaminan. Mau duduk di pelaminan? Nah, iya. Lo mau nikah? Udah pastinya. Eh lo mendingan semua bubarin di sini gua bacok-bacokin. Mendingan lu tiduran gua ngajiin. Gua mayat. Lah iya lu ngapain lu mau terbangin pohon apa ya? Lo jadi nantangin gua. Lah nggak tanam kayak tanam gue. Belum tahu siapa gua. Di sini gua nggak tahu sih lu siapa. Eh mulut gua di sini. Di Eh. kepala. Lo boleh tanya nih orang segini banyak kenal gua nggak? Kenal kagak, Pak? Ayo bu. Yang kompak kenapa bu? Lah, emang lu di sini siapa? PPS. Jadi belum kenal bu. Kalau gitu saya kenalin bu. Iya. Bang, naik kereta ke Manggarai. Maksudnya? Dari Manggarai ke Cikini. Jauh amat. Lo kenalin nih nama gue Rio Sodrai, orang paling tampan di kampung sini ya. Bukan gitu bu. Udah jelek ngaku ya, Bu. Nah, gue maksud Bang apa? paling enak makan skuter, makannya jamur donat. Iya. Lu jangan so ganteng, muka lu kayak beban sunat. Loh. Kuning ibu kuning. Sembarangan. Jelek aja. Eh, juragan gue bilang katanya tadi nggak pakai lama. Bang, kalau kata Niki Aslia bilang, dunia ini panggung sandiwara. Maksudnya? Ada cerita pasti ada peranan. Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Gue banting, gue bebasin lu dalam coba. Tuing-tuing dah. Pakai masuk-masuk segala. Lah iya, gua mah ada anak gua. Dia dulu yang lawan lu. Apa? Lawan, Bang. Apa? Lu cuma mukul doang lu nanya gua. Dia takut, dia udah bertakti sih takutnya penghulu udah datang. Iya, udah. Lu jadi mau ikut Hajar, Bang. campur urusan juragan gua. Hajar, Bang. Kalau ngajar dia. Masing-masing juga ke dalam. Lu mau masuk ke dalam? Iya. Bang, buaya di dalam kali. Jangan diganggu, kalau enggak urusannya fatal. Gua lagi pantun. Ini hari gua kagak ngerti kagak ngerti pernikahan mesti kudu batal. Balik. Gua kagak mau balik. Mau nantangin gua? Eh begitu. Ayo bagaimana jadi lo? Woi. Wes, wes. Kayak lagi nonton tinju. Bu. Namanya siapa? Wah, gua Gua borong semua. Gua tukang loak lu. Ayo, maju. Gua pajang kalau gua sama rombongan halang-halang. Ya. Kalau Pok Pipit nggak bisa dibawa pulang, batang leher lu gua aja hilang. Buktiin. Malah handphone sama bayarannya. Ya iya, gua mah. Ya Allah. Lu nggak dia, nggak lu teriak-teriak lu berantem. Lah kenapa kaya mulai dulu? Gua bukan masalah ilmu dalamnya, bau mulutnya. Gua ada digosok gigi dari pagi. Pasti lu mau nantangin gua. Lah iya, gua mau deh. Mata gua PA. Bang, ini masalahnya tadi gampar aja bang mendingan. Oh. Mataku. Halo ibu, ibu bantu gua ya ibu. Ya ya Allah, ya Allah. Waduh. Waduh, ditengok lagi. Dia main goblok. Kalau goblok emang orangnya. Lu bantu lu ntar lu balik lu. Ah, rada kecil. Udah kalah, udah kalah. Udah, bawa. Ya udah ngerti, Ya pingsan dah. Ya. Berapa aja yang wahana? Bayarannya lebih mahal berarti. Lah iya bu. Emang pimpinannya bu, pimpinannya dia. Yang jarangnya saya pimpinan. Gantengnya hilang. Hidup doang nyaur kagak. Bagi-bagi apa? Bagi-bagi apa? Saya mana saya? Iya, Gocap. 100. Ya, ganteng bego. Lah, sekarang gua tanya, ini berapa? Gocap. Ini Gocap. gocap berapa gocap? Ini. 200 bego. Dia Nih, itu gua ambil. Saya mana? Saya mana? Saya. Dari mana? Anak gua lu jatuh. Lu juga jatuh. Abang, coba berapa cuma tadi saya dipesan sama juragan saya, Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Saya dengar-dengar rombongan abang pada bisa ngaji lagu si Kevin di bawah. Wah, bang minta lagu sini bang. Bang anak perawan pakai pelita. Bang anak perawan pakai pita, rambutnya lurus, hitung warnanya. Kalau emang itu syarat terakhir yang abang pita nih, abang dengerin bacaan si kayaknya. Gua mau dengerin bang, kayak gimana?